Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Хӏара хӏытшгӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Азгӏашыкъра мшражвра гьамам. Араса йахьызпӏ йахьшвызадгӏагалыз арадионатра ззалхӏхыз абзагӏвра. Ауи зкъальам йгӏахъыцӏыз ари апрограмма акӏвзыршауа йакӏвпӏ, швгӏаздзыргӏвы йаргьи. Агӏвычӏвгӏвыс адуней дангӏаквылуа йылахь Анчва йду йгӏвитӏ. Ауи йацта Анчва йду адуней йгӏаквылуа агӏвычӏвгӏвыс азгӏашыкърагьи гӏайылайцӏитӏ. Уацӏыхъван агӏвычӏвгӏвыс нцӏрахъвыта йыму шабгу йылахь йахӏвауала дбзазитӏ, йазгӏашыкъра йылнаршауала йуысква йырхъйитӏ. Зыщайдзаква Красный Восток, Гвым кыт йаъу, йахьчӏвала Нарсан йтабзазауа агӏвычӏвгӏвыс пшдза Уаздан Малина Щамсидин йпхӏагьи Анчва йду лахьылагьи азгӏашыкъралагьи лгвы дгьгӏамстӏ. Анчва йбзирала бзазара мгӏва джьащахъва дгӏаквнащтитӏ ауи лылахь ари сквш 60 цӏуата дара ауат асквшква руацӏа уыс бзи щарда ахъвдахъвылщтныс лылнаршатӏ ауи йлылу азгӏашыкъра гӏальамат. Ауи лтдзы хьыз Уаздан хӏва акӏвпӏ хӏара йшгӏагӏвуа. Ауаса йызхӏчпауа Гвым кыт апхъанчӏви лыгажвква ауи атдзы хьыз шырхӏвуз Ащаквагӏажв йта акӏвпӏ. Мшражвра гьамам Уаздан Малина йлылу азгӏашыкъра. Йсымапӏ сара йахьчӏва араса багъьата йсзырхӏвауа ашахӏатква. Абарауат ашахӏатква йрыуата рыцӏа йхъадата йызбауа зджьакӏы срыквгӏашӏасуаштӏ сара ари сгӏвыра апны. Йгӏашӏыспхьадзапӏ зымгӏва йрапхъата Уаздан Малина Щамсидин йпхӏа йахьчӏвала йылмагӏну, йгӏалскӏгӏапӏ ауи лгӏатгара хъадаква. Ауи дпрозаикпӏ, дуысагӏвпӏ, датакӏыгӏвпӏ, дсценаристпӏ, дашва гӏаныршагӏвыпӏ йгьи дашвахӏвагӏвыпӏ. Абаза бызшвалагьи урышв бызшвалагьи дгӏвитӏ. Россия апрофессионал литераторква радкӏылара далапӏ, ажва аршӏыйара амузыка зхьзу Ставрополь край арегионал ршӏыйара жвлара организация далапӏ. Йапшым аноминацияквала ауагӏахъаква йырзацалула, Россия шабгула йгьи акъалала анкъвакъвраква дырлауреатпӏ, хвкнигакӏ дыравторпӏ: «Тепло твоей поэзии храним, Керим», асквш 2010 агӏан йгӏацӏцӏтӏ, йатагӏацӏцӏхтӏ асквш 2012 агӏан, урышв бызшвали абаза бызшвали йгӏвыпӏ. «Маргарита в соавторстве с природой о творчестве флороскульптора Кованной», асквш 2012, урышв бызшвала йгӏацӏцӏтӏ. «Ветер судьбы», асквш 2015, урышв бызшвала, абаза бызшвала йгӏацӏцӏтӏ. «О творчестве абазинского поэта Кенжева», асквш 2016, абаза бызшвала йгӏацӏцӏтӏ. «50 стихотворений», асквш 2020, урышв бызшвала йгӏацӏцӏтӏ. Ауат ракӏвымкӏвагьи абаза уагӏахъа рлитература, музыка, культура апны шӏыцраквакӏ дыравторпӏ. Абар ауат ашӏыцраква руысла лара Уаздан Малина йгӏалылкӏгӏаз. Абар йапхъахауата ауатква злагӏаджвыквхӏцӏаз: Аджьбакь Хӏаджьисмел йуысара амузыка радиопрезентация, аэлектрон версия гьацта, ауи амщтахь акъарча уысагӏв, урышв бызшвалагьи дгӏвитӏ, Алла Чотчаева хӏва швабыж бзита дгӏвитӏ. Ауи Кавминвод акӏвымкӏвагьи, Ставрополь край акӏвымкӏвагьи, анахьанат ареспубликаквагьи датаркӏитӏ, ауаса швабыж дуысагӏв бзипӏ. Апса Фатӏимат лсаби уысачкӏвынква йгӏанхӏыршаз асаби музыка турых «Чкӏвын скӏвакӏва», арыгьи ауи акӏвпӏ. Кирьянова хӏва даъапӏ Кавминвод, швабыж дуысагӏв бзипӏ ауыгьи. «Подольский» ажурнал даредакторпӏ ауыгьи. Абазаква дрыуата Кьанджьа Ращид. Арахь ари Аджьбакь Хӏаджьисмел йсонетквала йгӏанхӏыршаз амузыка турых «Асквш апщгӏамтакӏ рсонетква», ауыгьи турых чкӏвынызшва йцатӏ. Уаздан Малина йылхӏваз арасагьи йацсцӏа ауаштӏ. Абаза бызшвала ауи лмузыка ршӏыйара гӏв-диск кӏьыдакӏ йырныта Къарча-Черкес арадио афонд йалапӏ, ауатгьи арадиола йгӏахӏтлитӏ. Аквчважвара кӏьыда аквнагитӏ Уазын Малина абаза уысагӏв Кьанджьа Ращид йзынархата йгӏанлыршаз лазхъкӏра. Ауи йаншвалтӏ Кьанджьа Ращид йуысара йазынарху лара Малина лгвгӏанаграква, ауи йажваквала лара макъым ззыгӏанлыршаз ашвата йылчпаз атекстква, анотаквагьи рыцта. Ауат ашваква йрыуата гӏвба, Ан йгьи Мухӏаджьыр, ашвахӏвагӏв бергьльы Меремкъвыль Ачар бзидздзата йхӏван, аздзыргӏвчва йрыразтӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ йаргьи. Щта йшпаджвыквылцӏа Малина лыршӏыйара йапхъахуз ачӏвырхъаква? Ауи азцӏгӏара аджьауап ауи лара лхъатала йгӏалттӏ лари сари хӏайчважваракӏ апны. Абар ауи айчважвара атшчӏваракӏ. Малина, бзила хӏанйатӏ, арадио хӏыгӏвначӏва бабар. Арадио ауи бара ббзазара апны гыларта амапӏ йазалху. Йауухӏварыквын, са сымгӏващузтын ара апны йапхъахауа башвакван бцатӏ, ауи гьакӏвымма, ара астудия апны. Ауаса арадио уысла хӏгьгӏалагарым, хӏазлагӏалагара стахъу ари агӏвыра шгӏакӏапыз, йшгӏаджвыквылыз, ауи бгӏвы-хӏва бгвы йшгӏабнахӏвыз, мачӏкӏ бхъа турых баквчважвах. Араса тшылзынахӏырхатӏ ауи агӏан хӏара. Уаздан Малина ларгьи араса йылхӏватӏ: Агӏвра шгӏаджвыквсцӏаз ауи акӏвапӏ. Черкесск къала сапхьун, амузыка училище сгӏалгата нхара скытцӏра йсырщтитӏ. Ласыта йгӏасгвалашвауа салагатӏ акъалагьи сыгӏвзачвагьи. Рахӏагьи йгӏасгвалашвуз автобус ашӏасыртакӏ апны псахъвакӏ гылан, пшдзата ачӏварта чкӏвын йахъарпата йгылан. Ауи апны сыгӏвзагьи саргьи хӏчӏвата тшпхӏсщарныс бзи йыгӏбун. Йапхъахауата ауи ацӏла чкӏвын апсахъва йазызгӏвтӏ, закӏгьи смырзахвауата гӏальаматдзата йаквшватӏ. Саргьи йсымаджьащахъвата уацӏыхъван ауаса сджвыквнаган урышв бызшван сызлагӏвуаз, сыгӏвза Хӏаткъва Надя ауи данапхьа абазала бымгӏвыкӏва лхӏван, Аллахӏ дылзыразхатӏ, абазала сыгӏвуа садыздалаз ауи лакӏвапӏ. Йапхъахауата абазала йгӏаншаз суысачкӏвын апны, ауи дукӏ сгьазыразым. Ауи амщтахь йгӏаншаз «Насып ззырхӏвауа ачӏвыйа», закӏ гӏвба-ажвума акӏвапӏ йспсахыз, ауасамца сыгӏвуа сджвыквылтӏ. Сыгӏвза Хӏаткъва Надя агазет йгӏамгакӏва лхӏван «Коммунизм алашара» аредакция хӏгӏайтӏ. Хӏъагӏайыз йгӏаусырхъвыцхпӏ, йгӏаусыргвалашвахпӏ, хӏгӏазшӏашваз, Хӏаджьисмель, уара уакӏвапӏ. Ауи апны закӏгьи хӏзумыргвыгъауа чӏыдала ауаса йухӏватӏ. Ари са ужвы закӏгьи гьсзазыхӏварым, йбзийызтынгьи йгвымхазтынгьи, абари йпны швца, – ухӏван лагӏвычв Джьамальдин йпны хӏущтитӏ. Лагӏвычв Джьамальдин дгьаъамызтӏ, датшазджьакӏ рпны йгӏанагӏжьын хӏцахтӏ. Уацӏыхъван сальамшвъа сзынаущтитӏ. Асальамшвъа ансызнай аредакция сгӏайтӏ. Сангӏайыз лагӏвычв Джьамальдин ауаса йхӏватӏ ухӏватӏ уара, гӏвсатыркӏ данапхьа ари дуысагӏвхуштӏ хӏва. Ауи сгвапхатӏ, ага суысагӏвымхазтынгьи, схъа йалу ахальат здыруазтынгьи уыжвгӏандзара гвапата сгвы йтапӏ. Ауаса лагӏвычв Джьамальдин, Аллахӏ дизыразхатӏ, йапхъахауата йгьи дгӏахӏыквчважватӏ, агазет пшдзата йгӏаницӏатӏ, ауасамца йджвыквылтӏ. Абар ауаса йгӏакӏапытӏ Уаздан Малина лыршӏыйара, мачӏ-мачӏымцара уыс бзи щарда ацыхӏхатӏ ауи хӏари арадио апны. Ауи апшта арадио астудия апны йанхӏцӏатӏ Мыхц Кьарим, Апса Фатӏимат, Аджьбакь Хӏаджьисмель ражваквала Малина макъым ззыгӏанлыршата лара лхъатала йылхӏваз йапхъахуз лашваква «Гвым», «Сбзибара», «Сбжьы», «Сыйачӏва», «Агвыргъьара шва». Ауат ашваква радиола йгӏахӏтӏ, даргьи йауацӏыхта хӏрыквчважватӏ, ауат арадио афонд йалалтӏ, уыжвгӏандзарагьи арадиола йангӏахӏтуа гӏаншитӏ. Арадио апны хӏрыквчважватӏ хӏара йауацӏыхта Уаздан Малина лгӏвыраква. Ауат йрыуапӏ ажва ахъазла ауи лазкӏкӏра «Ветер судьбы». Ауи йаншвалтӏ Малина урышв бызшвали абаза бызшвали йгӏанлыршаз апроза гӏвыракви ауысаква ратакӏракви. Азкӏкӏра апхъа ажва азылыгӏвтӏ алитературадырыгӏв, афилология дырраква ркандидат Дзыба Гӏайщат. Зыхьыз гӏахӏхӏваз агӏвыра пщхъвыкӏла йалапӏ, Йапхъахауа ахъвы апны Гвым йауу Багърагӏи Уазданргӏи рткъвымкӏва дрыквчважвитӏ Малина. Ауат агӏвткъвымкӏ ртурых гӏазхӏвахуа материал бзи гӏалауныс, йгӏалыррысабапырныс лылшатӏ ауи. Ауи ахъвы урышв бызшва нардзала, урышв бызшва пшдзала йылгӏвытӏ. Ауи акӏвзапӏ йаргьи ауи угвы йгӏадсылуа, узапхьауа. Йыгӏвбахауа ахъвы йалашватӏ Уаздан Малина урышв бызшвала йылгӏвыз лыбыжь гӏахӏвахракӏ. Йгӏарныцӏуалагьи ргӏвыщалагьи ухъырымхкӏва амаль гьамам ауат агӏахӏвахраквагьи. Йхпахауа ахъвы Уаздан Малина абаза бызшвала йгӏанлыршаз лгӏвыраква «Гвым Локт йтабзазауа Багърагӏа рхабар», «Багъ Алихан», «Багъ Биби», «Багъ Параджан» йнамысхауа ачӏвыйа йырзалылхтӏ. Йахӏхӏвапӏ, ауат агӏвыраквагьи угвы дрыпшгӏауа, удрыхъвыцуа ушрыпхьауа, ауат агӏвыраква рфырква рылахьква шакӏвшаз шджьаущауа. Хвду рзыгӏбауа хӏрыпхьатӏ хӏара Уаздан Малина лазкӏкӏра йпщбахауа ахъвы йалашваз ауысаква ратакӏраквагьи. Абари азкӏкӏра амщтахь Уаздан Малина ушӏа багъьата атакӏыгӏв хӏвагьи улыпхьа йауаштӏ. Араъа йхӏхӏваз алахӏырбагъьауата хӏгӏвыра йналахӏыргылпӏ Уаздан Малина абаза бызшвала йаталкӏыз Михаил Лермонтов йуысакӏ. Амгӏва сыквлитӏ сара йсхъазыкӏта, аԥсҭҳәа йгӏалкӏкӏгӏитӏ сымгӏва щацӏанцва, аҵхгьи тынчпӏ, анцәа йахьыла йгвытшныпӏта, аеҵәагьи йачважвитӏ йачӏва. Ажәҩан ҷыхә изаҵәыта иԥшӡаӡахайа? Ицәитӏ адгьыл ажәҩан дгӏахъаԥшуа. Щта йызбаргвыйа суыс, сызчмазагӏвхайа, сыззайгӏваджьхуаз ачӏвыйа сыззпшуа? Сгьзазпшуам бзикӏгьи, сбзазара кърын-чӏрынра, сгьайгӏваджьхуам, са йцазгьи йхаскӏш стахъым. Са йстахъу ахвитра йгьи атынчра сыцвхырныс схъа схъаштылта йстахъын. Мо йгьстахъым са маша хьшвашва ачва, арса йсгвалан ачва сагарныс, сгвы абзазара къаруква тачвуа, нцӏрала сшышву спсып нкъвгаларныс. Сыцӏхгьи сымшгьи хъагӏата слымхӏа йтасуа, абзибара ашвабыжь згӏауа, аджвкӏ йудзышву нцӏрала апша ангӏасуа, тшсзынанаркъвуа схъахьла тшаршвшвауа. Абаза бызшвала Уаздан Малина йаталкӏтӏ. Араъа хӏазквчважвауа Уаздан Малина лазкӏкӏра йацпӏ аудиодискӏ джьащахъвакӏгьи. Ауаъа лара Уаздан Малина лгӏагвалашвахраква йырхъазымкӏва ларгванква ргӏагвалашвахраквагьи аныпӏ. Литература-музыка композицияб ауи. Ауи акомпозиция йалашватӏ Тляча Альберти Уаздан Малини рмакъымквала Лагӏвыцӏв Джьамльадин, Мыхц Кьарим, Аджьбакь Хӏаджьисмель ражваквала йгӏаншаз ашваквагьи. Абар ауи йгӏалхӏхын Малина лан Параджан йгӏалыквчважвауа тшцӏваракӏ ауатыкв йшвзынатагӏгитӏ ари хӏгӏвыра апынгьи. Сан лаба данлрыдз гӏвысквшакӏ рахӏа дгьыртамызтӏ, йгӏалгвалашвахитӏ Малина. Ауи лаба йаща Алихан абацынхъвыта дылзалтӏ, апхьарта дангӏалга, лдырраква йцӏулапӏ гьсхӏварым, ауаса апхъала цӏула ауи апш гьаъамзарызтӏ, лдырраква абзийыз ахъазла арыпхьагӏвта дындырхатӏ. Абашта айсра ангӏалага аколхоз аправление дрыларцӏан афронт дазынхун. Сан лабанпара йауаз апхӏвысква бызпхӏвуда хӏва йгӏасцӏгӏата джьауап анрыстхрыз швабыж йгӏасайгвыргъьун. Чвалатшычпаракӏгьи шрылам рыла лашараквала йубун. Ауат сан лыхъаз йахъазгӏвацата йгьрымхӏвузтӏ, йшырхӏвуз Параджан хьапщ, Параджан тӏатӏа, Параджан кӏважва, Параджан гвыпшдза, ауатква ацырцӏауата акӏвын йшырхӏвуз. Рыцӏа щардата йызгӏалуз Параджан хьапщ йгӏанакӏуаз санхъвыцыз йгьалсмыргузтӏ. Сгвы йасуан: ахьапщ псы гьахъам, сан лыхьыз йзацаркӏуайа хӏва. Схъвыцта йыздырхитӏ, зджьара хӏымгӏвайсуата снапӏы лымата пхӏвыскӏ Параджан хьапщ аталхӏвахын, мама, ауаса йызбыпхьауайа хӏва сгвы йасдзауата сылцӏгӏатӏ. Ахъазыкӏ йырхӏвитӏ, – лхӏватӏ, датша закӏгьи гьацлымхӏватӏ. рыцӏа сысквш духата, Параджьан хьапщ йахъазымкӏва, сан лыхьыз йацырцӏуз ажва гвапаква анызгӏара, ауи лхабар айсрагӏан акыт ауагӏа дшырцхърагӏуз, ауи дшылпхӏу анырдыррыз, лхабар гӏасархӏвуанта швабыж йсгвапхун, рыцӏагьи схъа лладухун. Сгӏагвалашвахраква закӏыла йалсыргахпӏ. Мшкӏы Бежан Кьарим сан дызквчӏваз автобус даквчӏвапӏ. Даниба зынла дымчӏвауата Параджьан билет бызгӏасахвуаштӏ йхӏван амашинанкъвцагӏв йахьыла дцатӏ. Мамо, Кьарим, Аллахӏ дузыразхатӏ, мгӏвахв гьссиуам, ветеран удостоверение сымапӏ, лхӏватӏ. Тшгӏацайырпан: са аветеранква рсовет сапредседательпӏ, йхӏватӏ. Бара ветеран швъа шбымугьи мгӏвахв шбымтиуагьи бзидздзата йыздыритӏ, йхӏватӏ. Ауаса билет бызгӏасахвуаштӏ, ауи зысчпауагьи арат бзымдыруата ачкӏвын-чкӏвынква йанчӏвалакву бабыхвш дудздзу дсырдырырныс акӏвпӏ, йхӏватӏ. Ауат ажваква сан швабыжта йылгвапхатӏ. Йуымгвапхушта йгьаъам, Бежан Кьарим швабыжта йыхв дуун, йапшгӏвычӏвгӏвыс мачӏдзапӏ хӏхӏварагьи хӏгьгӏващарым. Уаздан Малини хӏари хӏанйаракӏ апны лычкӏвын Мурати лари абаза уысагӏв Мыхц Кьарим йзынархата йгӏандыршаз азкӏкӏра хӏаквчважватӏ. Ауи агӏан Малина йылраргамыз лгвгӏанагаракӏгьи ари агӏвыра йналахӏыргылитӏ. Ауи асхъан Малина араса йгӏалылкӏгӏатӏ: Аршӏыйара акӏвызтын араъа акнига чкӏвынкӏ йахьчӏва хӏаквчважвахьатӏ. Ауи хӏанаквчважвуз йахӏхӏватӏ апхьагӏвчва рахӏварала ужвыгьи атираж рыцӏа йдута йгӏацӏхӏщтхныс. Абар гӏвымшкӏ рахӏа гьцӏуам амакет хӏзырчпатӏ Мыхц Кьарим йкнига. Рыцӏа йауацӏыхта, адискӏ йацта Мыхц Кьарим йуысаква йара дапхьауа, хӏаргьи агитара абжьы ацӏата хӏапхьауа, ауасагьи дискӏ аныпӏ. Ауи ауаса йызхӏчпаз, йаргьи урышвла йзыгӏгӏвыз, ари ачкӏвын ангӏагӏвуаз мурадта йхӏыргылуаз ауи акӏвын: Къарча-Черкес йту абазаква Кьарим йыхьыз зымдыруа заджвгьи гьаъам. Ауаса Кавминводла хӏауапӏта хӏа, Кавминвод апны ауи йыхьыз гьырдырам. Ауысаква урышв бызшвала йанзампхьара йыхьызгьи йыргӏарагьи йамагӏну гьырдырам. Ауи ахъазла ауи азкӏкӏра чкӏвын ауаса Абазашта ахьызла йгӏацӏхӏщтын, йабазам анахьанат ауысагӏвчвагьи Кьарим йыхьыз рдыртӏ. Швабыж йыргвапхатӏ, закӏ-гӏвба атакӏра сырзапхьан. Ауи амщтахь акнига чкӏвын ауаса йгӏацӏхӏщтӏ. Адиск зацхӏцӏаз ауи акӏвпӏ: абаза бызшвала ауыса йзампхьауа, йзампхьауан хӏхӏвара ахӏарыфква зымдыруата йзампхьауа даъапӏ, ауи адиск аквуцӏата уаззыргӏвырнысгьи йауаштӏ, йзапхьауагьи йгӏайгвыннаргӏвуаштӏ. Щта, ажва пшдзапӏ азгӏашыкъра. Ауи ауаса йызчпауа, ауи гӏазшахъыцӏыз агӏарып ажва гӏашыкъ, бзибара ъагӏаныцӏуа акӏвзапӏ. Ауаса йанаъазара Уаздан Малина азгӏашыкъра зызлыму, лгви лпси йгӏарылцӏуа бзибара ду зызлыму ашви ажви ракӏвапӏ. Ауат дрыдынхалырныс акӏвапӏ Анцӏва йдуу ауи адуней лашара дызгӏаквицӏаз. Абар ауи тшазылдыруа дынхитӏ йахьчӏвала Уаздан Малина. Абар ауи тшазылдыруа, Анцӏва йдуу дйайгвгъауа луацӏвыла дпшитӏ ауи. Гвыла-псыла хӏлайхӏвахӏвитӏ Уаздан Малина йылхъыцӏыз асквш 60 ахьызла. Йлахӏхӏвитӏ ауи йшылзыхӏтахъу йлылу азгӏашыкъра йалымдзгӏауата, Анцӏва йажва лгвы йтылымхуата, ауагӏахъа дгӏазлыцӏыз зынгьи йылхъмаштылуата, азгӏвада ари анасып йлымата, лгвы дахвитта дбзазарныс. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йкъальам йгӏахъыцӏыз абзагӏвра, азгӏашыкъра мшражвра гьамам. Йгӏамыздырквтӏ саргьи ари адгьыл, дара сышваква кӏырквитӏ ужвыгьи. Тшумырхьама уаспнылагьи угӏацӏцӏыл, алахьылтха йгӏарпха сара сгвгьи. Ужвыгьи сызгвыргъьитӏ са. сайгвыгъитӏ сара. Йгӏашарыквын йгӏасрайгвитӏ слашара, йгӏахъвларыквын сазхъвыцитӏ сынцӏра. Ужвыгьи сайгвыргъьитӏ са бзибара, ужвыгьи анасып сайгвыгъитӏ сара. Йгӏашарыквын йгӏасрайгвитӏ слашара, йгӏахъвларыквын сазхъвыцитӏ сынцӏра. Уыжвгӏандзара ахьыгӏаква счхӏарквитӏ, сымгӏва йаквнахуа сгвы йгӏазнакӏкӏыз. Сара спсадгьыл абжьы цкьаква згӏарквитӏ, сыла йыцыз джьасщарквитӏ апхыз. Ужвыгьи сайгвыргъьитӏ са бзибара, ужвыгьи анасып сайгвыгъитӏ сара. Йгӏашарыквын йгӏасрайгвитӏ слашара, йгӏахъвларыквын сазхъвыцитӏ сынцӏра. Ужвыгьи сайгвыргъьитӏ са бзибара, ужвыгьи анасып сайгвыгъитӏ сара. Йгӏашарыквын йгӏасрайгвитӏ слашара, йгӏахъвларыквын сазхъвыцитӏ сынцӏра. Щта тшырпса йспата аджьа сахьыла, сгӏацуымхахныс уымгвыжважван уара. Угӏасызпшы сгвы йгӏатысхуа ахьыла, сыркӏкӏандзыкӏьа йгӏасгвымачӏыз сынцӏра. Ужвыгьи сайгвыгъарквитӏ са абзибара, ужвыгьи анасып сайгвыгъитӏ сара. Йгӏашарыквын йгӏасрайгвитӏ слашара, йгӏахъвларыквын сазхъвыцитӏ сынцӏра. Ужвыгьи сайгвыргъьитӏ са абзибара, ужвыгьи анасып сайгвыгъитӏ сара. Йгӏашарыквын йгӏасрайгвитӏ слашара, йгӏахъвларыквын сазхъвыцитӏ сынцӏра. Йгӏашарыквын йгӏасрайгвитӏ слашара, йгӏахъвларыквын сазхъвыцитӏ сынцӏра. Ужвыгьи сайгвыргъьитӏ са абзибара, ужвыгьи анасып сайгвыгъитӏ сара. Хӏара хӏытшгӏва радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.